Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidis sadat qutbil bidayati wan nihayat khalifatillah bi khazainil ardi was samawat wa ala alihi wa sahbihi madamatis sadat wal qadat salatan tabtahu lana biha abwabal khairati was sa'adat في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وبرزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله نفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Mukhalafatuhu lil hawadis, halaman 5. Sifat yang wajib bagi Allah yang keempat adalah mukhalafatuhu lil hawadis. Artinya bersalahan Allah Ta'ala bagi segala yang baharu. Maksud bersalahan kada sama atau berbeda. Berbeda Allah Ta'ala itu bagi segala yang baharu. Maksud segala yang baharu makhluk. Jadi maksudnya Allah itu kada sama dengan makhluk. Kada samanya Allah dengan makhluk, berbedanya Allah dengan makhluk, bahasa Arabnya mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Jadi mukhalafah atau kada sama Allah dengan makhluk itu sifat yang wajib bagi Allah yang nomor 4. Maka mustahil pada akal kita yang normal bersamaan Allah Ta'ala bagi yang baharu. Mustahil pada hukum akal Allah Ta'ala itu sama dengan makhluk. Pintangan mana Allah kada sama dengan makhluk? Pintangan 3 perkara. Pertama, zat Allah berbeda dengan zat makhluk. Allah punya zat, makhluk punya zat. Tapi zat Allah kada sama dengan zat makhluk. Yang kedua, sifat-sifat Allah ada sama dengan sifat-sifat makhluk. Yang ketiga, perbuatan Allah ada sama dengan perbuatan makhluk. Apabila zat Allah ada sama dengan zatnya makhluk, maka di situ menimbulkan banyak pemahaman yang wajib kita i'tikadkan, wajib kita yakini. Apabila makhluk ada bukuannya, ada ikungannya, ada bentuknya, ada ukurannya, zat makhluk nih, atau zat alam semesta, atau zat manusia, ada ukuran, ada bentuk, ada warna, maka Allah kada nang kaya itu. Apabila zat Allah itu misalnya berbentuk, berukuran, berwarna, ada halus, ada ganal, ada lebar, ada luas, Allah kada kaya itu. Itu yang dimaksud mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis pada zatnya. Apabila makhluk itu bertempat, bisa di hulu, bisa di hilir, si makhluk nih, bisa di pinggir, bisa di tengah, Allah kada kaya itu. Apabila makhluk itu berarah, sebelah sana aja, ampah ke sana aja, ampah ini bahasa orang bahari, maksudnya arah ke sana, maka itu sifat makhluk. Allah kada kaya itu. Jadi seandainya ada yang bertanya kayak apa zat Allah Ta'ala, maka jawaban yang paling tepat adalah jawaban ahlu sunnah wal jamaah, la ya'lamuhu illallah. Kadada yang tahu kayak apa sebenar-benar zat Allah itu melainkan Allah itu sendiri. Nah itu jawabannya. Ada pulang kan bertakun kayak apa zat Allah Ta'ala tuh jah. 1000 orang yang bertakun dengan pertanyaan yang sama, jawabannya tetap satu, kadada yang tahu melainkan Allah itu sendiri.
Yang jelas Allah zatnya kada sama dengan zatnya makhluk. Karena Allah berisi zat kada sama dengan zatnya makhluk, maka kada ada juga sesamaannya seperti cara-cara makhluk. Kan cara-cara makhluk ini berukuran, ada ganal, ada halus, ada lamak, ada kurus. Imbah nintu pulang ada berwarna-warna, imbah nintu pulang bisa bertempat. Nah, maka Allah kada nang kaya itu. Lalu timbul pulang pertanyaan, tadi kan kaya apa zat Allah? Jawabannya la ya'lamuhu illallah. Kada ada yang tahu zat sebenar-benar zat Allah melainkan hanya Allah. Timbul pulang pertanyaan yang kedua, di mana Allah? Nah, walaupun yang bertakun ini orangnya sejuta orang dengan pertanyaan yang sama dan selalu bertanya ila yaumil qiyamah, jawabannya oleh kita ahlu sunnah wal jamaah, kalau ada yang bertakun di mana Allah, kita jawab Allah kada di sebelah kanan, Allah kada di sebelah kiri, Allah kada di hadapan, Allah kada di belakang, Allah kada di tengah, Allah kada di pinggir, Allah kada di atas, Allah kada di bawah, Allah kada di dalam, Allah kada di luar. Kenapa kayak itu aja? Karena yang ulun sambat itu tempat seluruhnya. Sedangkan tempat ini makhluknya Allah. Allah sudah ada sebelum tempat itu dijadikan. Allah sudah ada dan adanya Allah qadim sebelum tempat itu dijadikan. Maka kada boleh kita memadahkan Allah Ta'ala di sebelah sana, Allah Ta'ala di bawah, Allah Ta'ala di atas. Itu etikat yang salah. Jadi bila ada bertakun pulang mucil nih, di mana Allah aja? Jawab pulang sebelah kanan kada, sebelah kiri kada, di muka kada, di belakang kada, di atas kada, di bawah kada, di dalam kada, di luar kada, di pinggir kada, di tengah kada. Bah di mana aja? Nah, kada ada yang tahunya melainkan Allah itu sendiri. Apabila nanti pian membaca Quran terjemah, misal hendak kita membaca Quran yang kada terjemah, kada tahu artinya, lalu pian membaca Quran terjemah, kaina di situ bisa pian membaca artinya tangan Allah. Maka pemahamannya itu adalah bukan tangan Allah, Allah bertangan nang kaya makhluk, itu ada tafsirnya. Maksudnya kekuasaan Allah. Apabila kena pian membaca Quran terjemah, ada bacaannya Allah turun ke langit pertama pada akhir-akhir malam. Tiap malam Allah turun ke langit pertama pada akhir-akhir malam. Ada kena membaca nang kayak itu terjemahannya nih. Itu bukan berarti Allah turun model kayak belinggang nang kayak manusia berjalan, tetapi maksudnya rahmat Allah yang turun. Apabila kaina pian membaca di Quran terjemah Allah bersemayam di atas aras, itu bukan berarti Allah mencongkong di atas aras, mencongkong nang kayak ini sambil kayak kita mengopi nih kayak itu. Kada. Itu maksudnya kekuasaan Allah atas segala sesuatu. Nah, maka kita kada boleh membaca Quran lalu membaca terjemah lalu memaham saurang, kada boleh, haram hukumnya memaham saurang. Baguru mun kada baguru syaitan gurunya. Hati-hati, jangan langsung mengambil kesimpulan. Sepanjang masa, sepanjang waktu ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat, bila ada yang bertakun di mana Allah, jawablah sebelah kanan kada, sebelah kiri kada, kayak tadi. Kaina kita berduaan bertakun aja. Masalahnya tadi aku bertakun tentang orang banyak, siapa tahu berduaan timbul belain jawabannya, tetap sama, biar tiga mata tetap sama jawabannya. Kenapa tiga mata yang bertakun picak sebelah? Inilah i'tikad ahlu sunnah wal jamaah. Kenapa Allah kada di sebelah kanan, kada di sebelah kiri, kada di atas, kada di bawah, kada di muka, kada di belakang? Karena seluruhnya itu tempat. Kalau Allah dipadahkan misalnya di atas,
Allah tuh di atas, berarti bertempat. Kalaunya bertempat berarti berbentuk. Kalau berbentuk, apa bedanya dengan makhluk? Nah, sedangkan Allah tadi mukhalafah lil hawadis. Logikanya Allah kenapa kada sama dengan makhluk? Di sini dalilnya dipadahkan. Firman Allah Ta'ala, laisa kamislihi syai'un. Kadada Allah Ta'ala itu artinya tiada seumpama sesuatu. Nah, ujar kita Banjarnya, kadada Allah Ta'ala itu sasamaannya. Laisa kamislihi syai'un. Kadada Allah Ta'ala itu sasamaannya. Itu dalil Al-Quran. Logikanya bang, hukum akal aja nih. Coba kita mau berpikir, Allah sebagai Tuhan, makhluk sebagai ciptaan. Allah yang mencipta makhluk, makhluk yang dicipta oleh Allah. Apapun hal ihwal makhluk dan seluruh yang keterkaitannya dengan makhluk itu diciptakan oleh Allah. Maka hukum akal menyatakan, artinya mun kita mau berpikir, mustahil ciptaannya sama dengan yang menciptakan. Apabila ciptaannya berbentuk, Allah kada berbentuk. Apabila ciptaannya tadi bertempat, Allah kada bertempat. Apabila ciptaannya tadi berwarna, Allah kada berwarna. Apabila ciptaannya bertulang, berdaging, berurat, bermacam-macam tadi, Allah kada nang kaya itu. Kenapa? Karena seluruhnya tadi itu diciptakan oleh Allah. Mustahil yang menciptakan sama dengan yang menciptakan. Pian maulah lamari, pian tukang lamari. Tuntung maulah lamari, jadi sebuah lamari. Lalu lamari tadi pian andak di hadapan caramin. Pian umpat jobe caramin, cangang ija. Samakah muhapian lawan lamari? Lihat dulu. Andak lamari di higa awak pian nah. Lawan pian betatai berdua, becaramin. Di hati pandang dengan serius dan dengan seksama dalam waktu yang sesingkat-singkatnya. Jakarta 17 Agustus Soekarno-Hatta. Nah pandang bujur-bujur. Samakah muhapian lawan lamari? Tentu balain. Kenapa balain? Pian yang menciptakan lamari. Jangan disamakan. Lamari tetap lamari, selamanya tetap lamari. Makhluk pian tetap pian, selamanya yang menjadikan lamari. Kayak itu juga Allah Ta'ala. Mun pian tuh misalnya datang orang hendak memasan lamari, bertamu lawan pian yang ahli bola lamari nih. Lalu orang tadi mengiyau pian, oh lamari aja. Pian dikiyau orang lamari, sarika pian bisa menempiling tak? Nyawan ini aja. Maka berbuat berputing pulang, oh lamari buruk ya baginnya Nah, jadi maha suci Allah bersifat seperti sifat-sifat makhluk. Satu sudah kesimpulan. Yang pertama, zat Allah berbeda dengan zatnya makhluk. Yang kedua, sifat-sifat Allah berbeda dengan sifat makhluk. Pintangan mana perbedaannya? Nah, Allah berisi sifat, makhluk pun berisi sifat. Contoh sifat ilmu, Allah berisi sifat ilmu, makhluk pun berisi sifat ilmu. Tapi kada sama. Di mana kada samanya? Ilmu Allah atau sifat ilmu Allah qadim, ada dengan sendirinya tanpa didahului oleh tiada. Ada tanpa permulaan, memang ada dengan sendirinya. Sedangkan ilmu makhluk bang, hanyar saja. Hanyar bahasa Banjar, saja bahasa Indonesia. Hanyar saja. Maksudnya baru dijadikan. Pian umur 45 tahun, bergelar doktor, sekolah pang sampai keluar negara, daerah kandangan sana negara. Nah, sampai keluar negara pian sekolah, lalu bergelar doktor, alim bener nih. Tinggal aja doktor tuh disambat sarik pian, karena pian alim bener, bergelar doktor. Nah, umur 45 tahun
ditakuni kayak apa aja kawat harus pian menjawab. Sampai-sampai orang kada kau menjawab, pian kau menjawab karena pian alim. Nah, alim tuh sifat narannya. Nah, coba kita balik putar waktu kembali ke belakang. 45 tahun. Nah, 40 tahun yang lalu berarti umur pian 5 tahun. Adalah gelarnya profesor? Kada. Seandainya waktu umur 5 tahun ditakuni pang pertanyaan-pertanyaan yang sama yang ditakuni sekarang, kira-kira kawalah menjawab? Kada kawa menjawab. Kenapa? Karena waktu 40 tahun yang lalu, umur pian kan 45 nih. 40 tahun yang lalu pian tuh bukan profesor, bukan dokter, tetapi balita. Nah, dokter sekarang hanyar, ilmu yang sekarang hanyar, dahulunya pang jahil, kada tahu. Itu ilmu makhluk nah kayak itu, asalnya kada tahu. Tahun ini hanyar. Ini tahun ini hanyar. Tahu nini, amun yang rimping nini ada. Hanyar dijadikan. Nah, inilah perbedaan sifat Allah dengan sifat makhluk. Seluruh sifat makhluk baru dijadikan. Seluruh sifat Allah qadim. Yang ketiga pulang, Allah berisi perbuatan, makhluk berisi perbuatan. Tapi perbuatan Allah dengan perbuatan makhluk mukhalafah lil hawadis, kada sama. Bintangan mana kada samanya? Perbuatan Allah ta'sir, memberi bakas, pasti jadi. Bila Allah bagagawi pasti jadi, pasti hasil. Sedangkan perbuatan makhluk kada memberi bekas. La ta'sir lisa'in minal kainat bi quwwatih wa tab'ih. Kada memberi bekas perbuatan si makhluk. Maksud kada memberi bekas, kada menentuakan hasil. Kada menentuakan hasil. Artinya napa tuh? Mahadang persetujuan Allah Ta'ala dahulu. Bila makhluk hendak bagawi, bila inyak memang kawa bagawi, itu kebetulan berkesesuaian dengan kehendak Tuhan, maka terjadi. Bila kada berkesesuaian dengan kehendak Allah, mustahil terjadi. Itulah seluruh perbuatan makhluk, mahadangi Tuhan dulu. Makanya bila kita bagagawi itu disunahkan mengucap bismillah. Kenapa disunahkan mengucap bismillah? Sebagai warning bahwa kita tadi kawa bagawi karena ditolong Allah, bukan karena kita yang menghasilkan sesuatu ditolongi. Nah jadi 3 perkara kita simpulkan. Allah bersifat mukhalafah, ada sama dengan makhluk pada 3 perkara: zatnya, sifatnya, dan perbuatannya. Yakin kita paham sudah. Bila ada yang menyelisihi paham seperti ini, itu di luar ahlu sunnah wal jamaah. Lah, ini etikat kita. Maka patut bagi mukmin mu'taqid, sambungannya, maka arti patut tuh sebaiknya nang kaya ini. Bagi seorang mukmin yang sudah beriman lawan Allah bersifat mukhalafah lil hawadis, mu'taqid, yakin, patut apa? Patut bahwa ia banyak memberi tasbih kepada Allah Ta'ala jua adanya. Banyak memberi tasbih. Tasbih ini isim masdar. Sabbaha yusabbihu tasbihan, timbangan fa'ala yufa'ilu taf'ilan, kaffara yukaffiru takfiran. Arti tasbih memahasucikan Allah Ta'ala. Bukan berarti Allah dimahasucikan karena sidin itu kotor, kada. Sidin sudah mahasuci dengan kemahasucian yang qadim. Tetapi maksud tasbih di sini, maksud memahasucikan di sini, disuruh kita membersihi hati dari i'tikad yang salah kepada Allah, dari anggapan-anggapan yang salah terhadap Allah,
dari pemikiran-pemikiran yang salah terhadap Allah, yang ditujukan kepada Allah, yang kada layak tertuju kepada Allah, dan yang kada layak itu ada di hati kita, itu yang ditasbih, yang dibersihi. Maka kalimatnya tasbih itu bunyinya subhanallah, maha suci Allah dari bersifat nangkaya sifat-sifat makhluk. Nah, itu yang dibersihi etikat kita, hati kita. Maha suci Allah. Lalu bisa salah sangka tuh, dikira maha sucikan Allah, asalnya Allah igat lalu dibersihi. Kada kaya itu, asalnya hati kita yang kada bersih dari etikat yang salah, dari anggapan yang salah, dibersihi supaya bujur etikat, bujur keyakinan, bujur anggapan. Itu yang dimaksud mentasbih pada Allah Ta'ala. Tasbih seadanya diucapkan subhanallah, seandainya berbentuk babigi, ya kayak ini tasbihnya. Mun berbentuk babigi, tasbih yang 100 atau 33. Amun yang 2 lain lagi tafsirnya. Maha suci Allah. Nah, maksudnya jangan sampai hati kita salah etikat. Jadi kita kada paparapak. Nah, kada paham yang kada paparapak itu bahasa Arab kuno. Maksudnya maha suci Allah dari anggapanku yang salah, yaitu aku dahulu menyangka Allah Ta'ala tuh berbentuk nang kaya makhluk. Aku dulu menyangka Allah Ta'ala tuh bertempat nang kaya makhluk, berwarna nang kaya makhluk, berukuran nang kaya makhluk. Maha suci Allah nang kaya itu kada paparapak, ujar orang hulu sungai. Karena Allah mukhalafah lil hawadis. Bahkan kita memahasucikan atau membersihi hati dari anggapan yang salah. Jar kita, misal kita berdoa lawan Tuhan, kada kabul-kabul, jangan-jangan kita berisi anggapan lawan Tuhan. Jar kita, bisa Tuhan ini kada mendengar lawan doaku, buktinya sudah 10 tahun aku berdoa kada kabul-kabul. Nah, itu pun dibersihi di hati itu anggapan yang salah. Ujar kita, maha suci Allah dari kada mendengar doaku. Maha suci Allah dari bersifat pamalar. Walaupun kada mengabulkan doaku, Allah bukan karena bersifat pamalar kada mengabulkan doaku. Maha suci Allah bersifat mengkaya itu. Maha suci Allah dari bersifat kada mampu. Walaupun aku berdoa kada dikabulkan sidin, bukan berarti sidin kada mampu. Nah, ada anggapan di hati Allah, jangan-jangan kada mampu mengabulkan doaku. Jangan-jangan Allah kada mendengar aku berdoa. Jangan-jangan Allah pamalar. Nah, itu pun tak salah anggapan. Lalu jar kita maha suci Allah dari bersifat-sifat makhluk, karena kada mampu sifat makhluk, pamalar sifat makhluk, kada mendengar sifat makhluk. Maha suci Allah dari bersifat yang kada layak bagi Allah, yang kada layak ditujukan kepada Allah. Nah, itu yang disebut tasbih naranya. Subhanallah. Jadi seandainya ada yang bertakun, Allah tuh ada yang bertakun nih, Allah tuh nang kaya gunung kah? Kada ya kita. Nahap kita menyambat kada. Kalau bahasa Arabnya la. Kalau orang India nehe nehe. Ada pulang yang bertakun Allah Ta'ala tuh nang kaya matahari kah? Nehe nehe jabian. Artinya kada. Allah Ta'ala itu nang kaya langit kah? Pian jawab pulang la. Kada. Allah Ta'ala nang kaya ini kah, kaya itu kah? Kada. Ila yaumil qiyamah, jawabannya kada. Model kaya pian suah batamuan lawan Tuhan. Lalu memprotes orang yang bertakun tadi, nyawan ini jah, wani memendahkan kada. Pina nahap benar, nang apa garang? Nyawa suah batamu lawan Tuhan, mesti memendahkan kada. Aku walaupun kada suah batamu, tapi aku pinandu. Di mana aku pinandunya? Aku pinandu Allah bersifat mukhalafah lil hawadis. Kita sudah kenal Allah bersifat mukhalafah lil hawadis, kada ada sesamaannya, maka atas dasar pengenalan kita bahwa Allah bersifat mukhalafah lil hawadis, kita dengan tegas menjawab Allah kada sama dengan makhluk. Ramailah. Nah, lalu pang misalnya ada kasus dalam sejarah pernah tercatat, orangnya wali, orang soleh, ahli ibadah, ulama besar, banyak diisi murid.
Dalam sejarah tercatat ketika dia ditanya man anta, dia jawab anallah. Siapa pian? Dijawabnya aku Allah. Nah, kata-kata itu adalah ada perinciannya. Bukannya sidin melanggar peraturan mukhalafah lil hawadis, kada. Itu ada perinciannya. Seperti Bukhari Al-Halaj di Jawa, si Siti Jenar di Martapura ada Tuhabulung. Kata-kata mereka itu hak, bujur, kada salah. Tetapi bukan berarti mereka melanggar peraturan Allah bersifat mukhalafah lil hawadis. Kada. Itu ada perinciannya. Nah, jadi ujar bubuhan orang yang asik lawan Tuhan tuh. Ini supaya kita jangan mengiktirat orang, jangan menyalahkan orang. Orang tuh bujur aja, cuma kita belum sampai berpikir ke situ. Dan kita kada boleh juga mau empati orang itu, karena lain pemahamannya. Kita ambil atau umpati apa yang kita pahami aja, tapi jangan menyalahkan orang. Ujar bubuhan yang ahli tauhid, Allah Ta'ala berisi wujud dua. Allah Ta'ala berisi wujud dua. Pertama, wujud uluhiyah yang disebut wujud sidin, wujud Allah yang uluhiyah yang bersifat 20, yang laisa kamislihi syai'un. Yang kaina kita bila di dunia tadi rindu lawan Allah, di akhirat kaina di surga melihat zat Allah. Itu pun kitanya yang di surga, bukan Allahnya yang di surga. Kita melihat Allah di surga bila kaifin, dengan kada seperti cara makhluk melihat sesuatu di dunia. Kayak apa caranya? Bila kaifin, kada tahu kita caranya. Kain aja dulu pian, hadang mati dulu pian. Nah, jadi pertama Allah bisi wujud yang pertama wujud sidin yang laisa kamislihi syai'un, yang kada ada sasamaannya tadi. Yang kedua, sidin baisi wujud ciptaan sidin, yaitu makhluk. Makanya kita jangan langsung salah paham. Mbah mendengar Allah bisi wujud dua aja, nah sesat tuh aja. Hadang dulu dengarkan. Allah bisi wujud pertama wujud sidin yang laisa kamislihi syai'un, yang kedua wujud ciptaan sidin yang disebut wujud mamlukiyah, wujud yang dimiliki sidin, yang dipelihara sidin, yang dibantu sidin. Nah, orang yang asik lawan Tuhan melihat dirinya, melihat apapun yang ada di dunia ini nah, di alam semesta ini nah, ini kaganangan lawan Tuhan. Melihat langit, ujarnya tuh ciptaan Allah. Melihat bulan, ujarnya ciptaan Allah. Melihat dirinya sendiri waktu bercaramin, dijadikan Allah jadinya. Asiknya mengganang Tuhan. Itu orang ahli tauhid. Karena saking asiknya, mudabnya dibuang. Dalam istilah nahwu itu ada mudab ilaih. Dibuang. Melihat langit, Allah jadinya. Ciptaannya kada lagi disambat. Karena mengambil karingkasan. Nah kayak pian juga, hendak ke mana? Aku mau pergi ke pasar, panjang tandir ngai. Nyawa hendak ke mana? Pasar. Ringkas kada? Apalagi wah bisa motor, nyawa hendak ke mana? Hadang dulu aja. Aku mau pergi ke pasar, ngalih benar. Jadi mbak kita bisa bentur rajo ke mana? Pasar coy aja kita. Nah, langsung paham kita. Sama kayak orang asik lawan Tuhan. Ketika ditanya man anta, siapa nyawa? Allah jenya, maksudnya aku selalu selamanya tetap menjadi miliknya Allah. Pahamailah. Ketika melihat matahari, Allah jenya, maksudnya itu tetap selalu selamanya milik Allah. Kada kau berlepas dari pertolongan Allah. Asiknya melihat kisah Allah di matahari. Nah, orang asik ini kada kawa didustaakan, jangan disalahkan, tapi kita mengkada paham jangan mau umpati. Nang kaya pian jua misalnya katuju bener lawan artis. Nah, artis, maka artis bisa bener memilih pian artisnya bibinian pulang.
pokoknya pangbumungasnya pulang se-Indonesia. Punya bila nintu tampil di TV, apalagi siaran langsung, menyasah tuh pangpian kamu ke TV. Yang hendak makan kada jadi, piringnya dibawa kamu ke TV sambil makan melihat. Siapa naran artisnya semalam? Pegita. Naran artisnya Pegita. Ada kawa pian mendengar naran Pegita. Pian kan di Palangka, Pegita di Jakarta. Kada kawa pian mendengar naran Pegita, lalu jatuh pian tuh langsung kamu har TV. Mana Pegitanya aja pian. Sekalinya siaran langsung Pegita di TV. Nah, bila Pegita yang di Jakarta tuh mengangkat tangan, pian melihat joynya mengangkat tangan. Bila inya beigal buritnya tak ke atas, pian melihat juga buritnya tak ke atas. Sama persis apa yang terjadi di Jakarta dengan yang pian lihat di Palangkaraya, kada berbeda. Ketika bini pian sudah cemburu lawan pian, abahnya ini jauh Pegita aja. Ampe aku memberi apam jabahnya misalnya. Semua udah aku aja. Nyaman ini kayak kada bisi bini aja. Or Pegita aja terus diharung. Nah, sarik bini cemburu. Misal, ketika pian asik melihat Pegita di TV, bini pian bertakut, mana ngarang muha Pegita tadi mana? Ya, sambil bermamai. Mana muhanya? Pian orang asik, pian tunjuk, tuh aja pian Pegita. Yang pian tunjuk TV kah Pegita kah? TV ya kalau. Tapi karena pian asik, yang pian tunjuk Pegita, yang pian tunjuk TV, mata menghadap ke TV, awak menghadap ke TV, tapi kasat hati Pegita. Itu orang asik. Jadi bujurai di hadapan TV. Nah, di hadapan TV, muha menghadap ke TV, badan menghadap ke TV, asik bener lawan TV. Tapi hatinya pana dengan Pegita. Nah, ini orang asik lawan Tuhan kayak itu. Ketika ditanya dirinya, siapa engkau? Allah, jadinya asik lawan Tuhan. Nah, tetapi kita jangan kayak itu. Ketika kita ditanya, siapa nyawa? Subhanallah, maha suci Allah bersifat kayak makhluk. Tuh kita orang awam. Subhanallah, maha suci Allah bersifat dengan sifat kaya makhluk. Walaupun kita Pegita tuh kelihatan di TV, tapi Pegita lain TV. Subhanallah, kada paparapak Pegita tuh kaya TV. Di hati pang pacah pang TV-nya adalah Pegita. Ada di belakang TV kah? Kada juga. Di muka kada juga, di atas kada juga, di belakang kada juga, di dalam kada juga, di luar kada juga. Berarti di mana? Kada ada di TV. Tapi orang yang asik melihat kisah Pegita ada di TV. Nah, sama kayak kita orang asik melihat matahari. Asik melihat matahari, orang tauhid asik melihat kisah Allah. Tapi Allahnya kada di dalam matahari, kada di belakang matahari, kada di luar, kada di atas, kada di bawah, kada di muka, kada di pinggir matahari. Tapi kisah Allah nampak di matahari bagi orang yang asik. Napa garang kisah Allah itu napa? Maksudnya kisah Allah menjadikan, kisah Allah menggerakkan, kisah Allah mendiamkan. Mudahan paham nih lah. Subhanallah ya kita. Insyaallah kita sambung. Wallahu a'lam. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa. واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل